Chung si tong ama, rung tong ama. Chini naiha meng khe sorkar ni je samung tangmo pho grassroot level wo se. Abo se chung aro tong mi hing pho, chung nai ni ha meng khe, taoh wo abo je samung tang thing yo, chini participation, chung abo tongsi ama, tongsoimo, bang nuh ya khe chung college ni pass rao tong ou, university ni pass rao. Arphuh chung keha pho coaching center dei khe ye pho se, abo pho chung kroi se. Pa se, madhyamik ni sing yo post graduate ongnai rao. Chini abo nang. Tma hing khe chung nai nai mi, para wo jokhon abo lekha pora kom khe mai nai, mai ya ong ha meng khe, abo no saoh kati ou. Brao no bo ya. Sir, nung chini Bru bachama rao no le kma jama kauthai kaukma rao no tei ye kma kabo mchu, abo no se sa, nung keha retired IPS officer ongmo dei yo chini Bru bachama rao no nung kma kau kabo mchu. Khakchang ha, tini yo bo kauthai no ang khaphang bai choung ye ma tongmo se, juge ni, akhe sa pho no salai ou. Khe chung, taoh wo chini, chung si tong ama, rung tong ama, chini bangma na tong ou. Are pho chung nai nai ha meng khe, chini yapha se gbangma se tong pho, chung abo no khela mai yamo se tong ou chung. Ada khe bo chung si tong ha pho, abo sisouh ya baoh ye, akhe rung tong ha, krung tong ha pho chung abo rungmo manoi no chung yak souhmai yamo baoh ye. Ta mul gbangma se abo khe ya chung mungkho sa mi khe gbangma khe tong ou. Abo ni sing yo ang ma sa ou wai wai je chini base, chini tongthai le chini le para se, chini le gram se. Khe village committee je tongmo rao, abo chini base, chini tongthai, chini charithai, chini. Khe naiha meng khe sorkar ni je samung tangmo pho grassroot level wo se. Abo se chung aro tong mi hing pho chung nai naiha meng khe taoh wo abo je samung tang thing yo chini participation, chung abo tongsi ama, tongsoimo bang nuh ya khe ong tong khe. Ang nai nai mi, tma bai ang bo kau sa hing khe, 24 February 2016, taoh bai khe bosi chi skang wo Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni under wo village committee ni je election ong thanngmo, aphuh wo chung nuh ou je, chung kroi kroi se hingphi yo, 587 village committee ka ou. Abo 587 village committee ni bsing yo chung gbangma se chini aphuh wo chung seat mairuhmo tong ou, chung member rungmo tong ou khe. Abo bsing yo chung khakama tongmo, chairman se 92 jona ka ou aphuh wo. Akhe vice chairman khe bo 80. Vice chairman kurbroi, chairman kurnoi chingnoi. Borao le kom kau ya, beingla khe se bang ya. Chini slái je taoh wo chá tongnai rao, education no, employment no, kaham khe kau baha khe ong ye, chini slái je advance ong tongnai rao. Brao pho se abo village committee yo boro tongnai le village committee ketham kebroi chouh khe ong tongma rao pho se tong ou. Chini le asuh bang. Khe chung bodei yo pho se village level ni, chini bo se most powerful body se bo, most powerful village level ni. Chung boro kaham khe khemai ha, ming khe se khemai ou. Nai di, takhu rao mkhu rao, chung taoh wo je bazar rao, join je tongnai rao, chung nai di. Chini area wo chung pa nai ha bung khe 90 90 re se chung college ni pass rao tong ou, university ni pass rao. Arphuh chung keha pho coaching center dei khe ye pho se, abo pho chung kroi chini. Chung khela mai ya abo. Tma hing khe chini abo ni chung effort la pho no chini rangkho poicha kroi, infrastructure kroi. Whereas chung ba village committee ni abo ain boi rao chung sasu khusa pore nai ha hing khe, Tripura Tribal Areas Autonomous District Establishment of Village Committee Act 1994. Aro boro chung khusa ya re khe nai ni ha hing khe, village committee ni je aro wo abo je function no nai ha hing khe, bsa je chung khemai abo pho chung nuh tong. Ami ang kabo chung ou. Jesuh ong pho chung village committee yo jeba dol ni pho thou, are pho chung lekha kmai rao, baja rao, tla broi milai ye chung aboro tongsoimai khe chung chá ou. Akhe mai ha ong ha mi khe pa se madhyamik ni sing yo post graduate ongnai rao. Chini abo nang. Tma mi khe chung nai nai mi para wo jokhon abo lekha pora kom khe mai nai, mai ya ong ha mi khe abo no saoh kati ou. Brao no bau ya onglai ou. Khe chung seja ye bau ya ong ye le chung akhe ong le chung lap kroi akhe bai le chung le chámai ya khe. Khe chung tma bai ye chámai ya ong ha mi khe chung saoh se tongsi ye nang nai aro, sasoi ye nang nai. Khe chung sasoi mai ha mi khe, chung tongsoi mai ha mi khe, nangkhruhsoimo tong ha mi khe, abo khe se chung develop ong nai. Chung nouhsing tong ye chung sa ye le tong ha, arphuh chung abo no lama bo phnuhmai ya tong ha mi khe, abo le chung akhe no nuh nai. Keha keha block rao wo nung BDO bai kau salai ni pho, keha member bung jodi lekha kmai ong tong ha mi khe, bung le tma khe nai. Bung le nouh wo achouh ye se bung le bung SMS hoih mai nai, internet no bung use khe mai nai, email hoih mai nai, bini samung aro para wo kam tongmo rao tong ha mi khe, sapa rao bu ye, lekha rao soi ye, email rao khe pho ba complain khe khe. Keha member ong nai, ang member, arte ang ward number asuh ni member. Ang aini area wo akhe ong tongmo, chini village committee wo akhe ong tongmo, ang bai nung nai di hing ye keha member jokhon sa ya mi khe bini kau se khna nai. Class 12 school, akhe high school, senior basic school, primary school je tongmo rao. Nai di, aro rao wo school management committee hing tong ou. Lekha chariyamo panda wo. Lekha kmai tre bekhe advance ongmai mani. Abo dei ma committee yo pho spo no la nai nang, hing khe abo dei ma elected brouh rao. Abo rao se SMC ni chairman rao bang ou aro rao. Khe abo ha mi khe je high school ni headmaster rao tongnai, bo le post graduate rao, B.Ed rao pass khe nai abo se. Khe krungha krungha village committee ni bsing yo le ta le college pho se tong ou. ADC ni bsing yo college pho se tong ou ta le. Abo khe abo college ni principal bai kauma lama salai ma ha mi pho chung thanng ye hoih ha mi khe chini member rao, chairman rao hoih ha mi khe kmai nang nai. Are ong bai ye pa kmai ong phi ya pho, pa graduate, post graduate ong pho, one third ni jora le chungmai ong nang. Broi rao one third aro member ongmaimo dei, chini abo dei ma educated brouh pho chungmai ha mi khe, ang abo dei khe chung kma mi khe, akhe chakri rao pho no, chini youth rao the ang kchai chungmo khe kma. Jepho chini poila education ma khe nai, education pai khe chini employment. Abo employment khe kma hing khe government job pho mai ou, non government pho mai ou, akhe tre self employment pho no. Chung nouh wo are tong ni hing ya chung. Khe empowerment phainai, chung phaimaimo tongnai chini. Khe nini education, employment, empowerment, abo keha bai keha krunglaimo se abo khe. Khe abo dei khe chung samung no tang thanngmai ha mi khe, chung je sal le juge se challenging se, juge se batai le se chung wa nai. Khe chini pore phaimo le chini le paimi hing le kroi. Keha brouh graduation pai phai ha mi khe bini pai thanng ya bini snumo. Learning process le bo le continue se. Keha chrai no nung lekha pore chá di ong ha mi khe bung le lekha pore no chá thanng man se bini. Ami poremo le thaoh nai kroi bini, jeba samung tang pho. Abo dei mi. Khe juai rao ang kabang chungmo le, aini appeal le kma nai mi khe, chung sasaoh ni yakoung bai chung bahcha ma, sasaoh ni mkoih bai chung nai ma, chung snu ai no nai. Being chá thanng ha hing ye being no khamre nang ya ye, chung bekhe chámai nai, chini yakoung bai bekhe bahcha nai hing ye. Ma khe chung mai ou akhe. Tei pho ang samo dei, asuh chung keha body, village committee ni ma body rao wo se chung ke, aro se chung chini yakpha se tong ha mi khe ba. Chung chaya hing ye mkhu bai sama tongmo le abo le aring aring se chung. Khe abo chá ye je chámaima samung abo development scheme rao gbangma je aro bsa rang ni fund rao phai. Abo no kaham khe chung tangmai ha mi khe being chámo dei no chung pho chámai nai hing ma chung.